Sista. Kita sekarang ini lagi pengen belajar masak. Resep yang kita pengen coba buat adalah fortune cookies. Fortune cookies itu terkenal di luar negeri, tapi sayangnya di Indonesia tidak banyak yang tahu cara membuatnya ataupun menjualnya. Tapi sebenarnya fortune cookies itu gampang banget dibuat dengan bahan yang tidak terlalu ribet dan nggak seribet lah, jelas-jelas nggak seribet dengan lapis Surabaya, lapis legit, itu lebih ribet lagi lah. Tapi ini seru banget dan pasti banyak yang tertarik. Coba deh, pasti seru. Nah, sekarang kita coba buat yuk. I feel that I should tell ya, I wanted to prepare ya about the song. It's when love goes wrong. Nah, pemirsa, kita udah siapin nih bahan dan alat-alatnya yang akan kita gunakan. Yuk kita langsung lihat aja apa yang kita perlukan. Nah, di sini kita udah tersedia 8 sendok makan terigu, 8 sendok makan gula halus, 1,5 sendok makan tepung maizena. Terus kita juga butuh setengah sendok teh vanila ekstrak, 3 sendok makan minyak sayur, terus juga ada 1/4 sendok makan garam, terus 3 sendok makan air. Terus kita juga butuh 2 telur yang kita pisahkan, ini yang putihnya dan ini yang kuningnya. Oh no, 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 I'll tell you right from the start. Oh, reminds me of how I don't have a day. Pertama, kita harus masukkan 2 putih telur yang kita sudah sediakan. Nah, terus kita masukin juga untuk vanilla essence-nya. Nah, terus kita masukin juga minyak sayur. Nah, terus kita langsung mixer aja. Kekuatannya 1 dulu aja. This arrow me, missed by 100,000 feet. Oh, this ain't a song about love. It's actually the opposite I'm thinking now. Nah, kalau udah berbuih, kita langsung aja masukin bahan-bahan yang lainnya. Nah, yang kita perlukan pertama itu ada tepung terigu. Nah, kita juga masukin gula halus. Terus kita juga masukin tepung maizena. Nah, terus kita masukin garam. Nah, sekarang kita mulai mixer lagi. See, oh, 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 this ain't a song about love. It's actually the opposite. Nah, kalau udah selesai ini jadi kayak gini. Terus kita mulai ambil 1 sendok makan, kurang lebih ya segini. Terus kita masukin sini, ratain, bikin bulatan gini sampai diameternya kurang lebih 4 inci ya. Nah, pemirsa, ini udah siap nih dimasukin ke oven. Tapi kenapa kita cuma bikin 2? Karena kan kita pemula, sedangkan pas setelah kira-kira dipanggang 6-10 menit itu kita harus keluarin dan kita harus cepet-cepet dilipat supaya dia nggak retak. Kalau udah kering tadi retak. Yuk kita coba panggang aja sekarang. Nah, ini udah siap untuk kita masukin ke oven. Kita panasin ovennya dulu. Tadi itu sebenarnya sekitar 150 derajat Celcius. Nah, sekarang kita biarkan sekitar 6-10 menit. Nah, begitu selesai dipanggang, kita langsung aja giling-gilingin. I gotta keep it real of how I really feel about this.
Nah, kita langsung masukin quotes-nya. Terus kita tempel di sini. Kita jepit. Kita masukin. This ain't a song about love. It's actually the opposite I'm thinking now. I don't care about the cards or the candy. Nah, ini kalau udah rada kering, dia bakal jadi seperti ini. Terus kita masukin. Terus kita tempelin di sini. Dia akan retak. Ya. Jadi kita harus cepet-cepet. Nah, ini udah selesai. Kita harus panggang lagi sampai dia jadi hasilnya kecoklatan. Ya pemirsa, inilah hasil dari apa yang kita telah buat. Nah, sekarang adalah waktunya kalian untuk mencoba sendiri di rumah. Selamat mencoba ya. Nah, sayangnya waktu kita telah habis nih. Ini saatnya waktu kita berpisah. Jangan lupa untuk terus saksikan Yesi Start dalam acara Sayangan Anda. Sampai jumpa. I need someone to hold me to. I need love. It's so true. I need you to say I love you. But when Cupid aimed his arrow at me, he missed by 100,000 feet. Oh, this ain't a song about love. It's actually the opposite I'm thinking now. I don't care about the cards or the candy. Oh no, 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 I'll tell you right from the start. Oh, reminds me of how I don't have a day. The 14th of February gets in the way. Cause for me, it's Single Awareness Day.